Nai tongdi ang tabuk tamo chana nai norok se sini nai naidi. Sera botini hwnkhe Maggi charwnai tabuk. Nai tongdi. Man bung tamo thaichung baki man jing khna na. Hasing hai mo pura. Saini gana kuku. Hor salai khna ni tamung lai. Maggi chao. Salai phai di. Saini gana. Pura hasing hai ma thomani. Ah, thoka sini. Wow, iko kuku kuku kuku. Sini ko sabi kono. Masa liyan tapi. Maksudnya aja. Siapa bisa enggak? Kan sikit kamu ya. Som kisa deh. Agui. Moso. Moso pura rikha. Som bo rikha kisa. Som kwrwi khe tamo moso bai sini twi lele khayo. Saini ni tabuk. Mukhi songja bai wngkha haira. Bora sisi hi. Yok suka moso pura. Aska thoka, aska thoka. Chawi nai norok thaichung baki mankha hwnkhe sini riwi, moso riwi, som kisi chariwi, galok jani pura pera si, bisi rosong se thok suka. Basi thok ya hinwi sanani soya, chai nai di hinwi jak, o ma thok bala hinwi chai tongkha tabuk. Age chaliya, moso yok hinwi, yak sui phai kha. Moso yok suka pura. Current. Scrap oro se ma toni su. Tamo jani tong bisingo pere pere wng tongkha. Omo bwsarok tamo khainai nai. Ta khaisa nwng tung, tung pu, kongmani bagwi. Ge kuchuni sui rwmani amo tamoni sa. Tung aram nango pura. Ang o twi hai hor nukha hwnkha hwnkhe mai kham sogwi chana muchungo agi sok sogwi cha rwjakmani bagwi. Nana no muitu mano. Pura aram nangkha thanda wng tongmani. Mai kham ma chaya kho Senapati. Bono waisa swk sogwi ma cha rwnai. Tini horni mui tabuk si songnai. Phantok berman bwtwi songwi chasinai. Ego mui kutugwi tongkha. Phantok berman bwtwi mo simi no songnai. Mamui songbaikha, babuno mai khuri kai phaikha. Bagano thangnani lerwi tongkha hinwi. Tabuk si sokpaiya yang bari digi thangmani. Chwng khe thangla khana tini hinwi tong. Lerkha mai khuri ridi hinwi sa wngkha mai khuri kai phaikha. Pura ani nok motom wng tongkha home spray ri rwmani. Omo o nok bwskango se scrap bera se wngkha ba aswk khe mwnamkha, aswk khe mwnamkha saimaliya. Pura mar wngsukha hwnkhe ba thampui themai bo phaio hwnkhe bo dogar sogwi home spray ri rwkha ta hwnkhe dogar khulukjak hwnkhe bahai wng tongkha ta motom khai. Tang mai se aswk khe taisa tongwi chanai tei thoka saimaliya phantok berman bwtwi. Berman bwtwi simi no khainai hwnkhe mai songjak tongo, diboro songwi rwkha, hwnkhe mai khe songna nangliya, mui bo tongo tongma khe, haiphano phantok berman bwtwi khai rwkha kaisa. Phungo khamkha kotor jao swkango pai twi phaimani, songmani baja akran bai, Aswk khe khao, aswk khe khao, khamkha se wngliya namo, sai se maliya. Ang aswk khe thokjakmani se mo khamkha no, rutugwi phano se pai tubudi rok hinwi. Ama pai tubui ma chao, ama se tamo se khakha sai maliya. Haiphano tini akra bai bazar sokmani khe sai mandrop wngkha, kwbang sai maya ta. Miya hor berama bwtwi khaimani tei khakha sai maliya, kisa phano sai maliya. Oma pura ang tini sapungwi mai kisa kisa kisa. O swk chao, ama akra songkok rok sogwi ma chakha. Ta phalok berama bwtwi mung khangkha si, ta khoro si chicken chasinai, naigana sai mano. Bujire mairum se kai tongkha. Omo khe chuak songnai, omo khe dal chanai. Hingke khana khichuri songwi chanai kisa, dui kota narwknai. Tokti khe maya kuk. Ulo ya tokti khe na sa khana bagwi. Sekai bai thang, oro bisingo 2 kg. 2 kg ni. Dal kwrai de, kaisa korom mairum korom. Iko tongo da. Tongo. Lokhai nala, ta thana ta kisa. Oro, oro, bai taisa kom. O, thani masa mama tem kwbang. Omo khe khichuri chanai khana songwi. Dal bo lokhai nala. Ration o thangwi simi ma wamai ni bisa jago. Vitamin. Vitamin mairum simo ni sajak. Yang le mo usung ya twi ri kang hai kukung phaina bole pura haino. Mai songjak haino thang pura. Rimitra rimitra bo twi songkhe. Tabukno pura ma kuchumani oma mar nangsuka. Tabukni ang kuchumani 3 mas wng senai mo mas bai hinkhe agini se kuchumani hamya ku. Aboni saka teisa kongrai kwtal manjak phiro hwnkha ba pura mar wngsuka. Kosto wngsuka aswk ma kuchukha hinkhe twi kutung muthungwi nwngkha ra mai cha twtwi. Tabukno nwngbai habai drop yakung rok suwi manai hinkha hinkhe thwse thuka. Bo mai se sani se thujak, hinkhe ang sochakha ta mai chanani hinkhe kisa chakha, hinkhe cheraini twi kutung nana nango hinwi bobo twi kutung ang muthungkha, hinkhe twi phaikha. Hinkhe Senapati ni bini babu hinkhe ang phaiya kho. Chwng simino ang bo dogar beng riwi nakha. Pura aswk koto din kongrai manjak phano kuchuk phano kwng twi phaiya, kwng twi bo phaikha tini aswk no iko. Totra tamjani dabjakma hai se wng tongkha, kisa kosto wngjakha. Ang tini thentrwi sao, thentrwi mwnai khago hwnka hwnkhe bo chakha ta, hwnkhe amo bahan simi chakha kunu wngla khamu, thentrwi bwchwlwi chakha hwnkhe kuchuknai hinwi sai se manwi tongo ang, haiphano nukha hwnkhe chaya tongmaya. Chakrak ba sijakha ta, abono se bukur kukhugwi som moso phulwi o thentrwi bwchwlwino chao hwnka hwnkhe ba kuchukha ta. Taka haino totra moro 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 wng tongkha. Ani tini aimani bisna se thamok ya kho. Aro tabuk taisa ang hapinai. Ego. Je miya horo thumani, thumano tei hai kheno bisna ton tonikha, hwnkhe nok simino sap khai pharwi nok huwi riphikha tini tei waisa. Tamjani sob somoi nogo tubu tongjakya, hwnkhe nokbo pharjakya, nok use khaijakya ni bagwi da haino twi rwma perma hai khe kuphur kuphur khe haino pero dubui dubui paka o haino perwi tongo. Hwnkhe ba hukha hwnkhe bwskang huphuru ni hoite hwnkhe wngya kho, tini tei waisa hui rwkha, khwna hui rwnai, sombar hwnkhe ta ang thangsinai, teisa wngjaonai ta, tei buphuru jani sokphaino saimanliya tabuk o khepe thangkha hwnkhe le kisa lersinai, hangrai phuru rogo sokphai thotok ma tongliya, aigana ta bo phaijakno saimaya kho. Haiphano ang khe uansugwi tongo hangrai phuru tei phailiya hinwi uansuk tongmani. Naigana phaiya hinwi hinmani no sokphai bwskango ang tamo hinwi thangde takle tei doi phailiya hangrai phuru phaisinai hinwi hintero. Oma 2 sapta ni pore hwnkha bwswk ma phaijakha. Swkang swkang saliya tabuk hwnkhe. Hwnkhe tini ni vlog bo chwng nungsinai thusinai ang. Hor kaham jotono no.